بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай кхозлагӀа йолу мажлис ю Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь вай тӀаьххьара хьехийра Шам латтана дозалла, Шам латтана сийлалла. Шам латта вай юккъера схьалаьцча, дерриге а сийлахь деза латта далахь а, цу Шам латтанех шен къаьсттина долу дозаллица, шен къаьсттина йолу сийлаллица схьакъаьсташ цхьа латта ду. Иза Фалестин латта ду. Фалестин латта шен къаьсттина цхьа лакхара меттиг болуш латта ду иза. Исламан тарихехь а, долла адамийн тарихехь а. АллахӀа Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокху лаьтта букъа тӀе воссийначу дуьйна и лакхара меттиг йолуш латта ду иза. Кху лаьтта букъа тӀехь уггаре хьалха доьгӀна долу цӀа, иза сийлахь йолчу Маккахь долу КаӀбат ду. Цул тӀаьхьа 40 шо даьлча, Фалестин латтана тӀехьа Акъса маьждиг доьгӀна. Фалестин латта массо а пайхамарш кхиийна, массо а пайхамарш цигахула чекхбийлина латта ду иза. Вай пайхамар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Фалестин латта тӀехула чекхваьлла. АллахӀа беркате дина латта ду иза. АллахӀа боху шен сий долу китаб чохь: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Шеца там мел боцуш долчу хӀуманех цӀена ву, буьйсина шен лай Маккахь долу деза маьждигера Фалестин латта тӀехь долу Акъса маьждиге вигина волу АллахӀ. Иштта маьждиг ду иза, шена гондахьа оха беркаташ дина долу. Иштта беркате латта ду иза. Адамийн дийцар Фалестин дийцарца доьзна ду. Иштта Фалестин дийцар а адамийн дийцарца, адамийн куьйгалхойн, адамех уггаре дика болуш болу къонахийн, АллахӀ Дала бахкийтина болу пайхамарийн дийцаршца доьзна ду Фалестин дийцар а. Вай пайхамар дага чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа лакхара меттиг болуш латта ду иза. Шега вахьйа доьссинчу дуьйна, хӀунда аьлча бусулбанех дуьххьарлера къилба ю иза. Маккахь шаьш мел яьккхина йолу хан бусулбачу наха шайн ламазашкахьа Филистин агӀорра дӀабоьрзуш яьккхина. Цул сов Мадинате схьабаьхкинчул тӀаьхьа 90 бутт баьккхина цара шайн ламазашкахьа Филистин агӀор дӀабоьрзуш. Цундела и мохк безар, Филистин латта дезар бусулбанех дегнаш чу дижина. Цара массарел хьалха вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дага чу дижина и мохк безар. Цул сов вай пайхамар дага чохь и мохк безар, и латта дезар чӀагӀдеша, совдоккхуша, вай пайхамарца цхьа чӀогӀа тамашийна хаза болх лелла. АллахӀа Маккара Къудс-гӀала дӀавигна вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Къудс-гӀалара АллахӀа стигала хьалаваьккхина вай пайхамар. Филистин латта тӀе вигарца АллахӀа вай пайхамар сий дина. Иштта Филистин латта а сий дина АллахӀа вай пайхамар цу латта тӀе вигарца. Вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш сов йолчу хенахь, цуьнан деваша Абу ТӀалиб дӀа а кхелхина, цуьнан хӀусамнана Хадижа дӀа а кхелхина, Къурайш тайпано харцвина, ТӀаифера Сакъиф тайпано ара а ваьккхина, и долу баланаш пайхамарна тӀегулделлачу хенахьа, АллахӀа цунна тӀера бала, сингаттам, гӀайгӀа дӀа а еш, Филистин латта тӀе вигна вай пайхамар. Цул тӀаьхьа цигара стигала хьалаваьккхина цо иза. Цул сов Филистин латта тӀехьа АллахӀа ша болу пайхамарш вовшахтоьхна вай пайхамарна. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха а ваьлла, церан имам хӀоьттина, цаьрга ламаз дойтур долуш. Вай пайхамарна уггаре дукха безаш болу мохк Макка йолушехь, Маккахь КаӀбат доллушехь, КаӀбат уллехь дина долу ламаз 100 000 ламаз санна доллушехьа, АллахӀа Маккахь ца гулбина цунна пайхамарш. Я ша стигала хьалаваьккхича, цу стигалахь ца гулбина АллахӀа цунна пайхамарш. Амма Филистин латтана тӀехь гулбина, муъминнех дегнаш чохь Филистин латта даздеш, муъминнех дегнаш чохь Филистин латтанца йолу уьр чӀагӀъеш. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу латта тӀехьа болу пайхамаршна хьалха а ваьлла ламаз дина. Цул тӀаьхьа АллахӀа цу латта тӀера стигала хьала а ваьккхина вай пайхамар. Стигала ша хьалавалале, пайхамар тӀаьххьара шена тӀехь хилла долу латта, иза Филистин латта ду, Къудс-гӀала ю, Акъса маьждиг ду. Акъса маьждиг чохь дина долу цхьа ламаз 1000 ламаз санна ду. Цул а деза кхин маьждиг дац хӀокху дуьнен тӀехь шиъ доцург. Сийлахь йолчу Маккахь долу деза маьждиг ду, иштта пайхамар Мадинатехь долу пайхамар маьждиг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И болх шеца леллачул тӀаьхьа, АллахӀа ша Къудс-гӀала а вигина, цигара стигала ша хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шем-махке ша кепара хьажа ваьлла иза. Пайхамар аьлла: «Шам муъминнехан махкин бух бу, муъминнехан коьрта мохк бу иза», — аьлла цо. Ткъа пайхамар цу къамело вайна хаа долуьйту, и мохк бусулбачу нехан кера кхочур болуш хилар. Цхьана дийнахь бусулбачу нехан и мохк хир болуш хилар. Цул сов пайхамара къегина билггал болу кхаъ баьккхина, и мохк бусулбачу наха схьабоккхур бу аьлла. Хандакъ гӀазот долчу хенахь, бусулба нах Мадинат ларъян харш доккхуш болуш, боха ца луш цхьа тӀулг дуьхьал баьлла царна. ТӀаккха бусулбачу наха пайхамар схьакхайкхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара зӀок берг, и газа схьа а эцна, и тоьхна, и тӀулг аьтта дӀабахийтина цо. ТӀаккха мохь тоьхна пайхамар: «Аллаху акбар, уӀтиту мафатихьа Шам, Аллаху акбар, Шем догӀанаш делира суна АллахӀа», — аьлла мохь тоьхна цо. Бусулба нахана тӀедогӀуш эскарш долуш, бусулба нахана тӀебогӀуш боккха бала а болуш, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и беркате болу, сийлахь болу, беза болуш болу Шем-мохк схьабоккхур бу аша аьлла, бусулбачу нахе кхаъ баьккхина цу меттехь. «УӀтиту мафатихьа Шам, валлахи инни ла анзуру къусурахал хьумр». АллахӀа Шем догӀанаш дели суна. Валлахи, цу Шем-махкахь йолу и паччахьийн цӀен гӀаланаш гуш ма ю суна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Хьудайбият гӀазотехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керист нахаца барт бинчул тӀаьхьа, 6-гӀа хиджри шо чекхдолчу хенахь, 7-гӀа хиджри шаран юьххьехь, и барт ша бинчул тӀаьхьа хӀокху дуьненан маьӀ-маьӀнехь болу паччахьашка кехаташ ихийта дӀаволавелла пайхамар. Рум пачхьалкхан куьйгалхочуьнга ХӀиракъле дахьийтина цо кехат. Иштта Шем-махкахь болу ГӀасасина паччахьашка а дахьийтина цо. ГӀасасина уьш Ӏаьрбой бу. Дуккха хен дуьйна Йеменера Шем-махка сехьабевлла, Шем-махкахь бехаш хилла болу Ӏаьрбой бу уьш. Рум пачхьалкхан куьйга кӀелахь бехаш хилла уьш. Церан куьйга кӀелахь шаьш хиллехь а, шайн урхалла долуша, шайн паччахьаш болуш хилла и Ӏаьрбой. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Димашкъ гӀалахь волу паччахье а кехат дахьийтина, иштта Бусра гӀалахь волу паччахьега а кехат дахьийтина цо. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кехат доуьйтуш хилла йолу хан чохьа Рум паччахь ХӀиракъл Филистин латта тӀехь хилла, Къудс гӀалахь хилла иза, хьаж дан веана. АллахӀа персошна тӀехь шена толам баларна шукар деш хьаж дан веана хилла иза. Цара цу хенахь баьккхина хилла болу толам, АллахӀа цара и толам боккхур бу аьлла, шеца кхаъ баьккхина хилла болу толам бу иза. АллахӀа боху Рум сурат чохь: «Алиф лам мим, гӀулибатир Рум фи аднал арди ва хӀум мин баӀди гӀалабихим саягълибун фи бидӀи синин». Алиф лам мим. Персоша Рум эшийна, Шем латтанеха персой махкан уллехь долу латта тӀехь. Шайна эшамел тӀаьхьа тоьлур болуш ма бу уьш. И румхой шаьш эшначул тӀаьхьа юха персошна тӀехь толам боккхур болуш бу уьш. Маситта шарахь, аьлла, иштта кхаъ баьккхина АллахӀа Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа АллахӀа ма-аллара, маситта шо даьлча, персой эшийна цара. Персошна тӀехь толам баьккхина цара. И толам АллахӀа шена баларна, АллахӀан шукар деш, Филистин латта тӀе Къудс-гӀала веана хилла ХӀиракъл хьаж дан. Иштта хьаж дан веана а волуша, цхьана буьйсина чӀогӀа тамашийна гӀан гина цунна. ГӀенах гина цунна, хитан суннат лелош болчу нехан паччахьо шегара паччахьалла схьадоккхуш. Хитан суннат лелош болу наха шен пачхьалкхана тӀе а лецна, шегара паччахьалла схьадоккхуш гӀан гина цунна. И гӀан шена гича, чӀогӀа кхеравелла иза. Дага тӀе сингаттам боьссина цунна. Шайн Ӏелам нах, шайн дин дай схьа а гулбина, цаьрга шена гина долу гӀан дийцина цо. ТӀаккха цара аьлла: хитан суннат лелош берш вай пачхьалкхехьа жуьгтий бу. Нагахь хьуна лаахьа, и ша болу жуьгтий байина хӀаллакбина оха дӀабоху хьуна, аьлла цара. 1000 агӀор тида тарлуш долу, 1000 маьӀна хила тарлуш долу гӀан бахьанехьа, шайн куьйга кӀелахь болу жуьгтий байина дӀабахара хӀума хеташ ца хилла уьш. Шен заман чохь ФирӀавн санна, шена гина долу гӀан бахьанехь бану Исраили бераш дойуш хилла волу. Иштта хилла цара шайн куьйга кӀелахь долу къаьмнийн хадош болу мах. Иштта и гӀан дуьйцуш уьш Ӏаш болуша, чӀогӀа тамашийна хабар дохьуш, Ӏаьрбойх цхьа къонах чоьхьавелира уьш болчу. Элира цу Ӏаьрбочо: «Тхуна юккъехьа гучуваьлла цхьа къонах ву, пайхамар ву ша бохуш дӀахьедеш ву иза. Дала ваийтина элча ву ша бохуш дӀахьедеш ву иза», — элира цо. И къонах хӀунда веана хилла? ХӀиракълера совгӀатийн сатуьйсуш, цуьнан диканийн сатуьйсуш веана хилла иза. Ша деана долу хабарна дуьхьал цо шена дика дарийн сатуьйсуш. Ткъа ХӀиракъл чӀогӀа Ӏилма долуш, хьекъал долуш, шайн динехьа чӀогӀа нисвелла стаг хилла иза. ТӀаккха и Ӏаьрбо шена ган ма гинна, шена гина долу гӀан, цо деана долу хабарца доьзна цо. Аьлла цо, оцу Ӏаьрбочунна тӀера бедарш дӀаяха аьлла. Ткъа бедарш дӀаяьхча, билгалдаьлла царна Ӏаьрбой а хитан суннат лелош хилар. Ӏаьрбой ИбрахӀим заман чохь дуьйна хитан суннат лелош бу. Ислам дин далий лелош хилла цара и суннат. Ислам дин деанчул тӀаьхьа ислам дино тӀечӀагӀдина и суннат. ТӀаккха аьлла ХӀиракъло, Ӏаьрбой хитан суннат лелош хилар шена билгалдаьлча, уьш бу шена гӀенах гина болу нах. И пайхамар ву ша бохуш дӀахьедеш волчуьна тайпанех болу нах лаха шена, аьлла цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тайпанех болу нах лаха уьш арабевлча, базар гӀуллакхана еана Ӏаьрбой цхьана къепилна тӀе нисбелла уьш. Цу къепил коьртехьа Абу Суфьян хилла. И шаберш схьа а лийцина, ХӀиракълан хьалха бала а бина, дӀахӀиттийна цара. ХӀиракъло Абу Суфьяне аьлла, ша къамел дийца дӀаволалушшехь, шена харц ма лелахь. Ӏаьрбошна юккъехь уггаре сийлахь долчу Къурайш тайпан эланий цу кепара дош аьлла цо. ХӀунда аьлча румхошна Ӏаьрбой хӀумма а хеташ ца хилла. Къурайш тайпана а, Къурайш эланий а цхьа а мах хеташ нах бац уьш. Цул сов ХӀиракъло Абу Суфьянаца болчаьрга а аьлла, нагахь санна хӀара харцлехьа, кхуьнан харцо гучуяккхалаш аьлла. Абу Суфьян боху: «Валлахи, хаа ма хаьара суна, со харцлийча а, цара сайн харцо гучуйоккхур йоций, амма харцле эхь хеташ къонах вара со», боху цо. Керист ша воллушехь цу заман чохьа аьшпаш битта эхь хеташ стаг хилла иза. Цундела ХӀиракъло шега мел хаьттина долу хаттарна бакъ жоп делла цо. ХӀиракъло Абу Суфьяне дуккха а хаттарш делла. Пайхамар тайпанех лаьцна хаьттина цо. Пайхамар дайх лаьцна хаьттина цо. Пайхамар деана долу динах лаьцна хаьттина цо. Пайхамар харц луьйш вуй аьлла хаьттина цо. Абу Суфьян вац иза харц луьйш аьлла. Ямартло еш вуй иза аьлла хаьттина цо. Абу Суфьян вац иза ямартло еш аьлла. ТӀаьххьарий хаьттина цо, тен тӀе кхойкху цо шу аьлла. Абу Суфьян аьлла: «АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, тешалла де боху цо тхоьга. АллахӀ воцург кхин болу делой Ӏадбита а боху цо. Ламаз де, бакъ ле, гергарлонаш ма хедаде, гергарлонаш леладе, цӀена хила, оьзда хила боху цо тхоьга», аьлла цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин царна довзийта, царна Ӏамо ваийтина ша геланча волуш санна, ма-дарра бакъдерг дӀадийцина цо. Ткъа ХӀиракъло хоьттуш долу ша долу хаттарш кӀоргера маьӀна долуш, кӀоргера бух болуш хаттарш хилла. Шайн жайнаш тӀера хууш ву ХӀиракъл, гучувала везаш пайхамар вуй. Цу пайхамар куц девзаш ву иза. Цундела цо мел луш долу хаттар а цхьа маьӀна долуш хаттар хилла. Цу пайхамар куьцан тӀекхиархьама луш хаттарш хилла цо. ТӀаккха Абу Суфьяна шена кхоччуш жоьпаш делча, аьлла цо: «Цуьнан дайх лаьцна хаьттира ас хьоьга, ахь иштта элира. Цуьнан тайпанех лаьцна хаьттира ас хьоьга, ахь иштта элира». ТӀаьххьарий а чӀогӀа тамашийна дош аьлла ХӀиракъл. Абу Суфьяна шена делла долу жоьпийн жамӀ деш, чӀогӀа тамашийна дош аьлла цо. ХӀиракъло боху: «Хаа ма хаьара суна и пайхамар гучувала везаш вуй, амма шуна юкъехь и вер ву моьттуш ма вацара со. Нагахь ахь мел дуьйцург бакъ далахьа, хӀара сан ши ког лаьтташ болу меттиг схьайоккхур ма ю цо», боху ХӀиракъло. Цу заман чохь вай ма-аллара Къудс-гӀалахь ву ХӀиракъл. Филистин латта тӀехь ву иза, Шам-махкахь ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена вуьйцуш хазарций и бакъ волуш волу пайхамар хиларна тӀаьхьакхиъна иза. Нагахьа ахь дуьйцург бакъ далахьа, хӀара сан ши ког лаьтташ болу меттиг схьайоккхур ма ю цо, аьлла цо. Цул тӀаьхьа боху цо: «Нагахь со цунна тӀекхочур вуй хаахьара, цунна дуьхьал гӀор ма вара со, со цунна тӀекхаьчча, цуьнан ши ког буьлур ма бара ас». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий деш, лерам беш, Цуьнан ши ког буьлур ма бара ас, боху ХӀиракъло. Ткъа ХӀиракъло цу кепара къамел дича Абу Суфьян цецваьлла Ӏадийна иза. ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре йоккха йолуш йолу Рум пачхьалкхан куьйгалхочо цу кепара къамел муха до Мухьаммадех, оха харцвеш волу, оха махках ваьккхина волу, аьлла, чӀогӀа цецваьлла иза. Иштта Абу Суфьян ХӀиракълан хьалха лаьтташ волуш цецваьлла Ӏадийна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ХӀиракъле даийтина долу кехат схьакхаьчна. Дихья ал-Калбий олуш волу сахьаби, радияллаху Ӏанху, чоьхьа ваьлла, пайхамар даийтина долу кехат дохьуш. ТӀаккха и кехат лаьтташ Абу Суфьян волуша дешна ХӀиракълан. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ХӀиракъле дахьийтина долу кехат тӀехь: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀ цӀарца къинхетаме волу, къинхетам беш волу дӀаволало со. Мин Мухьаммадин, Ӏабдиллахи ва расулихи, ила ХӀиракъла, Ӏазимир Рум». АллахӀ элча волу, АллахӀ лай волу Мухьаммадера ду хӀара кехат, Рум сийлахь волчунга ХӀиракъле. «Саламун Ӏала ман иттабаӀал хӀуда». Маршо хуьлийла нийсонна тӀаьхьаваьрзинчунна. «Аслим таслам», ислам дин тӀелаца, маьрша хир ву хьо. «Юътикаллаху аджрака марратайн», АллахӀа шозза совъяьккхина ял лур ю хьуна. «Фа ин таваллайта», нагахь хьо ислам дин тӀе ца лоцуш юхавалахьа, «фа инна Ӏалайка исмал арисийин». Баккъалла а арисийюни къа а хьуна тӀехь хир ду хьуна. Арисийюнаш уьш цхьаболчара миска нах бу, латта ахархой бу аьлла. Кхечара Ариус олуш волу цхьана заман чохь хилла волу Ӏелим стагана тӀаьхьахӀиттинарш бу уьш аьлла. И Ӏелим стаг Ӏийса Делан кӀант вац, Ӏийса Дала ваийтина пайхамар ву, Ӏийса АллахӀа вахьйа доссийна вай санна адам ду бохуша, нийса Ӏакъидат яржош хилла ву. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш бу аьлла дийцина арисийюнаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ислам дин тӀе ца лоцуш хьо юхавалахьа, оцу арисийюни къа а хьуна тӀехь хир ду хьуна боху цуьнга. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кехат кху аятаца дӀадерзийна: «Къул я ахлал китаб», хӀай Мухьаммад, ахь ала ахь, хӀай китабан охӀла, «таӀалав ила калиматин саваин байнана ва байнакум». ХӀай китаб охӀла, шуна а, тхуна а юккъехь нийса долу, бакъ долуш долу деш тӀе дуьйла: «Алла наӀбуда иллаллаха ва ла нушрика бихи шайъа». АллахӀ воцучун вай Ӏибадат дер доцуш, АллахӀаца цхьа а накъост вай вер воцуш, «ва ла яттахиза баӀдуна баӀдан арбабан мин дуниллах», АллахӀ витина вовшийн вай делой луьйцур доцуш. «Фа ин таваллав», нагахь уьш юхабовлахь, цу нийса долуш долу, бакъ долуш долу даш тӀе ца богӀуш, «факъулу», аш цаьрга ала: «Ишхаду би анна муслимун», тешалла де тхо бусулба хиларца, тхо АллахӀан муьтӀахь дерш хиларца тешалла де алий дӀаала цаьрга боху АллахӀа. Иштта кхайкхам баийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ХӀиракъле. ХӀинца дукха хан йоццуша, ша пайхамарна тӀекхочур вуй хиъча, цунна дуьхьал гӀор вара ша. Ша цунна тӀекхаьчча, цуьнан ши ког буьлур бара ша бохуш къамел деш вара иза. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхам шега схьакхаьчча, хӀун жоп делла цо? Цунна гондахьа хевшина Ӏаш болу церан дин дайш, церан Ӏелим нах хӀун жоп делла? ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре йоккха йолуш йолу пачхьалкхан куьйгалхочуьнга пайхамар цу кепара яздина къамел шена хезча, Абу Суфьян хӀун аьлла? И шадерг а вайн тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.